Rabaḥ Ɛeṣma ara yecnun di Lille. Ad yecnu di Lille, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ, voilà, aywa. Donc, ad yecnu di Lille, iwqet le 9 novembre. 9 novembre ɣef 3 tmeddit, deg umkan mi qqaren le Splendide, 1 place du Mont de Terre, 59 000 Lille. Donc, wid yebɣan ad iwali Rabaḥ Ɛeṣma ad yecnu, marquez mliḥ, le 9 novembre ara yecnu di Lille. Di tama-s, nehder déjà fell-as, d Ɛebbas At Rzin, atan di Kanada, ara yecnun le 8 novembre netta, ɣef 8 n yiḍ, di la salle iwumi qqaren RB Alliance de Montréal, di Kanada. Ma tebɣam ad teslem i Ɛebbas At Rzin, yettɣennin leɣna, ccna lɛali, icebḥen, am Crif Xeddam, yettak acbi, le genre n Crif Xeddam. Ma tebɣam ad twalim, rzut, donc ad twalim, réserviwt, ur tettut ara réserviwt, bac kunwi ad tesɛum amkan, amkan yewjed ur nettruḥ ara. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-agi.